Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán video social media duñredde onora biyagune deikkó, ar usur nomás foradde hozzon fuain. Iín ek bosór agor video. Fua zibá nomás forar, ibá óilde Camp 9, G18 bollok. Lal Bujja hoóde itar bafore. Fua ibár nam óilde Komoru. Komorul Islam óit fare, Komoru uri nam. Fua ibá ehón guli háiye, théngor surgira borabor háiyore lori sori no fare. E video lamaiyé de millotor muntu dóka dibolla hóbor no táke. Challenge goillám somosto Rohingyar muntu. Fua ibá ehón gór boiçá. Camp 9, G18 bollok. Fua ibá ehón eçé asé. 10 óite 15 zon manúic maijjé de. Nomás forat diya lal mikká ma fua uggúa ibá. Ehón ei video iín diyóre ói tar age furana kuni tuni kotole garot goijjé de uwá iín añárattu tuli dóra foredde, etollá tuli dóribolla diyé de. Iín hono bor bála muhábbot gorí uddecco loiyóre video iín saijjé de no. Iín hoibolla hoódde, iín hoilé te zatittú ekkán húc aibolla, te tolla añára hoibolla razi así. Ar usur fokkóttu ziín video saijjé, uún óiye de millotore beci bosór dóri dóka dedde hodún manúic. Zubair mani ibá ar uggúa Zubair asé, oinno gurufór ibá, e Zubair no, ibá ar usu tar usu goré diye, itar nam ar ekkán ki nam asé, búli giyé goi nai. Ei kuni muni fuain millotor muntu ainlo diya. Minimum no óileó 12 óite 15 zon manúic maijjé, onora tahkik gorí só, íte ekzone. Ei nomazor video ekkán aniyóre millotore ki buzáito sádde ítara? Añára nomaz dúa no foré hoidde, tóile ítara foré de yían dahádde keén? Beggún jahel fuain, kuni fuain. Ei fuain unor bútore iman amol nai. Dui ek jomat fori, lekáfora to damic, dail goi. Ar usur tare beggún adá fora. Ful fora uggúa uddú nai. Añí challenge dilam, sai aní do, uggúa ful fora manúic ar usurttu aní do. Hotoba ful mastor, otoba ful dhaktor, otoba ful moloi, dourai hádis foijjé de endilla. Otoba uggúa muháddes, otoba uggúa mufti. No faribá. Ainleyó damic obicopto honó uggúa muntu ainle no anit faribá. Obicopto damic, bodduar mustahek boddua loiyé, manúic kún goijjé, háraf ham goijjé, endilla honó manúic hoito atikká zodi uggúa muntu ano, yíano kobul gorá no zaibó. Bái ól, bondú ól, zará asó, e ar usur dókat honódin no foribá. Ar usu bángi 10 óite 11 óite 12 óiye. Zetuwa commander, etuwa group bóle. Ói nomaz dúa no foré hoidde añára etolla foré, ói video ekkán aní diyé de foré, en hoibolla. Nomaz foijjé de ibá honnúa, nomaz forat de ibá honnúa, zibá 12 óite 15 wa kún goijjé de endilla hóbor social mediar dara formanor. Fua ibá iye théngot guli háiya. Iín manúicor muntu aniyóre ki buzáito sádde ítara? Millotor muntu dókabazi héda iín no goríba. ARSA Arkanor bútore ham gorédde kissú Cékul Hádis ól asé, buzurg ól asé, alem ól asé. Ei ítarar dahab baibolla tuáñra hodún beçain en buzódde na, ar usu hoódde ibá 11 óite 12 wa jomat óiye hoór. Te dóka iín millotore honódin no diba, abodan no diba. Añárar investigation ottún manúic basi no fare. Añí no hoiyó social mediat awaz diyé hóbor beggín aigiyé. Añí challenge gúcona gorí dilam de no, zo, Camp 9 ot zo, Camp 18 ot sek goró fua ibáre. Faiba. Ek bosór agor furan video hodin aní, iín kuni muni hodún añárar muntu aní kiyólla dhalor? Fua ibá ducmon no hono no, fuain unor bútore bukzo adawoti ducmoni dhukai diyé. Ei bukzo adawoti ducmoni golai donor harone fuain un katel óiye céc foijjonto. Fuain un zodi bála torbiyot faito, buzurg ulama ólor sohbotot tákito, nekkar forhézgar imandar Cékul Hádis ólor sohbotot tákito, Arkanor zominot mehénot goróinnar fuañra zodi tákito, tóile fua un millotor sipaha salar, millotor hero hísabe zatir muntu forisoy óito. Iya ki forisoy óito? Nomazor video gán aní diyó, fua ibár tamamotor biodata muntu aigiyói, 12 óite 15 wa kún goijjé de yían, ar fua ibá guli háiya fua. Ziín tin hodin millotor muntu héda dókale aiyór, honódin ziníc iín millote kobul no goríbo. Ar usu hoódde ibá obicopto uggúa organization, beci boro boro ahalullah, ahale elom, ahale dil, endilla Allar woli ólor obicap asé, Maulana Hanif Rageb sáb rahmatullahi alai, bicco basa Cékul Hádis, eto boro buzurgor boddua asé tonzim ibár uore. Cúdu ibá no, házaro ulama ikramor. Kiyá? Ar usu hoódde ibá dinor uore nai. Ibá dórmor uore nai. Ibá Islamic organization no. Millotor muntu buzurg cóksiyot zará Arkanor zominot mehénot gorér, unor zoto dhoilla kilokal goríyore millotore tuáñra dóka do na keno, óde óde Allah wale goráile incállah maan nobiyin, siddikin, cúhada, salihin ólor usila ARSA zitibo lekí raikko. Kiyá? Ítara lota hái fare, fata hái fare, Arkanor zomin eri no de. Somosto Ruáingga zalaiyós. Dhoilla bodhoilla formagiri goijjós, jasusgiri goijjós, dinor duijja duñraiyós, mone hoó den gorí gorí zulum askar goijjós. Er foreyó Arkanor zominor bútottún bair no ómo, zominot moribólla giyé de manúic. Únei waki imandar muttaki. Únei mujahid. Ziyán bála dekír yían millotor muntu hoi didde. Lillah, Allar dhore hoir hotá. Etolla somosto Ruáingga keilot hor bañdí héiya diyóre ehóno somoi asé. Ruáinggar Hamas ziba ARSA íbare bórpur hemayot goríbo. Somosto Ruáingga baf bái ól. Labot táiba. Ei ze ARSA nuwa nuwa bidiyo hodin, furan furan bidiyo hodin, 1 bosóijja, 5 bosóijja, hoidin óile bidiyo beci goijjá asé, agori tarattu. Ebba fail bainda bainda asé. Etolla ei somosto duha hedattun Allah subhanahu wa taala tamam Ruáinggare hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.